Қадірлі редакция, ошы күндерде Ялайыр районы Юлдыбай ауылында яшәүсе әсәйбез, өләсәйбез Ғалия Сабириян кызы Баһаутдинованың юбилейі 65 яшы. Ошы оңай менән без барлык балалары уны Башкортостан 24 каналаша котлағыбыз келетип башлана сираттагы хат юлдары. 1956 елдың 8 мартында әсәйбез дөньяга килгән. Бәләкәй сактан ул егәрле, сәмле булып үтә. Юлдыбай урта мәктәбен тамамлагач, Сибай калаһындагы техникумга инеп, агроном һөнәрен үзләштерә. Хезмәт юлын Юлдыбай авылының пекарняһынан икмәк бешерүчесе булып башлай. Оҙаҡ та үтмәй күрше Суйынсы Сулпан авылы егете Баһаутдинов Салават Гөбәй улы менән танышып, матур ғаилә ҡорып ебәрәләр. Бер артлы өс ҡыҙҙары Гүзәлиә, Лилиә, Зинфира туа. Теттереп донъя көтә улар. Әммә 9 ел яшәгәндән һуң атайыбыҙ Салават Гөбәй улы 38 яшендә генә ҡаты сирҙән вафат була. 32 яшендә 3 бала менән әсәйебеҙ тол ҡала. Ләкин ул ауырлыҡтарға бирешмәй. Беҙҙе матур итеп тәрбиәләп, беҙгә юғары белем биреп үҫтерә. Мең рәхмәтлебеҙ һиңә әсәйебеҙ. Әсәйебеҙ беҙҙең өсөн һәр саҡ матурлыҡ, сабырлыҡ, егәрлелек өлгөһө ул. Нимә генә эшләһә лә ҡулынан килә. Емеш ултыртһа, емеше ишелеп уңа. Бешерһә, телеңде йоторлоҡ. 40 йылға яҡын ауыл халҡын икмәк менән тәьмин итеп, эшенә тоғро булып хаҡлы ялға сыҡты. Шөкөр, ауыл халҡы хеҙмәттәштәре лә үҙен һәр ваҡыт хөрмәт итеп торалар. Әсәкәйебеҙ, ниндәй генә матур һүҙҙәр әйтһәк тә аҙ һымаҡ. Наҙлы ҡарашың, йылы йөрәгең, йомшаҡ ҡулдарың, игелектәрең, изге күңелең өсөн сикһеҙ рәхмәтлебеҙ һиңә. Аҡыллы кәңәштәрең бәләкәйҙән үк беҙгә олоно оло, кесене кесе итергә, тормошто яратырға, сабырлыҡта, ғәҙеллектә, миһырбанлы, иманлы булырға өйрәтеүең, тормош һабағың әле булһа беҙҙең өсөн мөһим һәм ҡәҙерле. Һин ер йөҙөндәге иң яғымлы әсәй, хәстәрлекле өләсәй, әхирәттәреңә тоғро дуҫһың. Кем килһә лә йөҙөң һәр саҡ яҡты, иҫ киткес йомартһың да. Ҡәҙерле беҙ, әсәкәйебеҙ, бөгөнгөләй тормошобоҙҙоң маяғы булып, бәхеттәргә генә күмелеп, күңел тыныслығында оҙон-оҙаҡ йәшәһәңсе. Күңелеңдең тәрәнлеге диңгеҙгә тиң. Йөрәктәрҙе йылытырҙай ҡояшһың һин. Доғаларың ҡурсый беҙҙе, үҙен түҙем, бары өсөн рәхмәт һиңә, изге кешем. Балаҡайҙарым тип баға нурлы күҙең, яҡлаусы ла, наҙлаусы ла һин бит үҙең. Тормошомда һәр саҡ таяу, кәңәш һүҙең. Әсәкәйем, сикһеҙ минең һиңә рәхмәт һүҙем. Иң изге ҡотлау теләктәре менән һине яратып, ҡоҙаҡайҙарың, ҡыҙҙарың Лилиә, Зинфира, Гүзәлиә, кейәүең Ришат, йән-йәнсәрең Айлина, Камил, Алина, Айҙар һәм барлыҡ туғандарым. Yapıqısı dilinə keçib günə tura, qıyıq bəyləb ağ yağlığın. Əsəyi bəli şala, misdən qümər darıdıb, şunda yunğan əsəyim var minə. Şıxılam yırlap, qapqasıların xırlap, əsəyə bəlişindəy olmayışul. Yuqula yuq təmri bulmay şulda, əsəyə qıvıq bulub bulmayışul. Dağına qonaq olub yürüyəmdə, ay hürmətlər görüb tulub dəldə. Əsəyi bəlişinin təm
hanudardı giderler Belki olan yırlar kapkasılarını hırlap Eseye belişinley yumaya şul Yuhula yuk temeli bulmay şulda Eseye gülük buluk bulmaya şul Yuhula yuk temeli bulmay şulda Eseye gülük buluk bulmaya şul Yuhula yuk temeli bulmay şulda Eseye gülük buluk bulmaya şul